Hello, i le ngaihte a dam kim tek dingin ah hong lamen ing. Kei hi leh H Kha Kha hi ing. Tuni tangthu sang na mamai ngaihkhia ding ahi a leh sang naupang tan 10 a kah nungah khat a kithahna hi ei maw. Khasiat huai mahmah in ah zong zak nop mahmah hi. Hehpih huai mahmah in ah zong hehsa huai mahmah hi. Bangzah takin ah lauhuai in ah, bangzah takin ah khasiat huai in ah, bangzah takin ah hehsa huai hiam cih tun i vekin a ngaikhawm to ding hi hang. Mangngilh dektak. Hih tangthu na ngaih ma deuh in ah like, comment, share tawh tha nong piaksak ding mangngilh kha ken maw cih khat hong gen nuam masa ing. Awle, kipan to pah ni. Nidang lai pek pekin ah khuata mahmah khua khat ah meigong nuta nih om hi. Hih meigongte nuta it cih takin ah ki-it un ah khat om kei leh khat in zong tangtan hi. Hih meigong nu in ah a tanu bangzah takin ah it hiam cih leh a pumpi sangin zong a tanu it zaw phial hi. Bang hang hiam cih leh a kum tam zawh ciangin ah hih a tanu a nei ahih manin ah tanu mei a lah zang, ta pasal a lah zang in ah it cih takin ah it in ah hi thei leh bang a vakna khempeuh ah a tanu pua nuam liang hi. Ip sung a kiguang ziau thei leh a cih hun zong tam mahmah mawk hi. Bang hang hiam cih leh hih a tanu a pian zawh kha 6 khit tak ciangin ah pasal in nusia ahih manin ah hih a tanu pen ngaih cih takin ah ngai in ah it cih takin ah it in ah zong ngek bawl mahmah hi. A tanu in ah an huan ding cih leh, an huan kei o bawi, na khut khawng kisia ding, mei-am khawng tawh kikha lecin sa lo ding hi ven, va pai o, lai va sim o, ci-in ah tui tawi ding kithawi leh, na gawng khawng heksak ni teh, nang naupang lo lai, bangmah hi kei o, nang huah mi kiangah va tui lan lai va sim zo o bawi, ci-in ah mi pawlkhatte bangin ah a kam bek tawh a tate it lo in ah a taksa tawh action tawh pia in ah a tanu bang mahmah semsak lo in ah ngek bawl mahmah in ah zong it mahmah hi. Lo khawh singpuak, an zon meh zon amah mah in ah sem in ah an nitak an ding a om loh hun nangawnin zong a vengte a kiangah antang leitawi in ah a man ngawl liang in ah a tanu bek an nesak in ah hih bangin ah a itna pen a action tawh piak ngiatngiat mawk hi. Ni khat khit ni khat hih bangin ah hong pai toto in ah ni panin ah kha ah, kha panin ah a kum hong cin to tak ciangin ah a tanu zong kum 18 bang hong pha to ta hi. A tanu pen a pa sun in ah hong nusia khinsa, a tanu mel et tak ciangin ah a pasal phawk in ah khat veivei tak ciangin ah a tanu kiangah, bawi, na pa sun taktak ci ei, na pa nong mu le maw? Nuam taktakin ci ei, bang ci zen ta maw? Ci-in ah khat veivei ciangin ah hih bangin ah a tanu kiang gen thei zel hi. A tanu pen a mel bek hoih hi peuhmah lo in ah a sam zong sau in ah gol in ah taw a om hangin ah ngo siset in ah sehsat ding ahih loh hangin ah limci mahmah hi. Khua sunga mi hoih lo, zu nene, guta, a kilailai, a kitawngtawngte tawh a kingaihkhak ding lau cih takin ah lau in ah a nu in ah nisimin ah hih bangin ah thu hilh beh lai hi. Bawi, ei meigong tagahte, zalam tak ciangin ah kei bangin ah meigong na suah pah loh nadingin ah pasal hoih na neih nadingin ah thu ngen in maw? I khua sungah mi hoih zong tam lo. Pawlkhatte thadah mahmah, guta lai, zuau puak lai, cih gilo nuam lai cih khawng hih banga om thei mawk in ah hoih taka na lungsim picingsak ding, lawmngaih khawng na neih leh zong hong gen lel ding. Ei tegel nih bek ei innkuan a om lai mawk ih cianga na nu kei kiangah hong timing ding na khat peuhpeuh om a leh hong gen ding, hong hilh ding, simtat cih ken deih lo. Ci-in ah hih bangin ah a tanu kiangah puanpuan lenlen takin ah hong gen hi. A tanu in zong, hi mai nu, lawmngaih ka neih tak ciangin ah hong hilh ning maw? Lawlawse bel lawmngaih nei nai keng, ka tan 10 hong phon ning, ci-in ah hih bangin ah dam takin ah a nu kiangah zahtakna lianpi tak tawh hong dawng kik hi. Tua leh a nu zong tawmkhat hong nui in ah a lu hong khoihsak in ah, a lai bawi, tua hi ve. Hih bangin na thuman tak cianga kong itna khang semsem, hong it taktak ing ei, ngai taktak ing ei. Na pa'n om lai leh ut sam ing ei maw? Hong mu leh bang a ci zen tam maw? Ci-in ah a khitui khawng hong luang thei mawk hi. Tua leh a tanu in, ha nu, a bang ci dan ka pa? Hong tho kik ding na hi lo a nu, ei tegel nih hi ve hang. Nang nu a la kong neih, pa la kong neih, ka neu ka ngek tungah kipat, ka pian ma kipat hong kem toto, hong khoi toto. Ken bang hangin ah tun kum 18 bek tan sawm phi ding hi pan, bang hangin ah ken pasal hong neihsan ziau ding ka hia nu, kong en kei ding maw, kong vak kei ding maw, zong ken zong pasal deih lo, ci-in ah hih bangin ah hong dawng kik hi. Tua le a nu in, hi lo, hi lo, hi lo, nang deih lo cih bang hi lo ding, ni khat ni teitei ciang na neih kul ding. Tua hi ciangah tua na neih ding pa mi hoih hiam, hong it taktak hiam, hong ngai taktak hiam, na pumpi bek a deih hiam cih khentel theihna lungsim na neih ciangin a nei panin, ci-in ah hih bangin a thu hilh hi. Tua le a tanu in zong, hi mai nu, nang itna lian lua e nu, hong thuk zo ngei kei ning ei. Na khangno mahmah lai ka pang nusiat phetin ah hong it hong ngai tam mahmah, na mel hoih mahmah. Kei nong it nong ngaih luat mana pasal a nei ngam lo. Tuni ciang dong bang mahmah hong semsak nuam lo. Ka an huan ding, ka tui tawi ding, ka singpuk ding nangawn zong hong kham tantan lianga sang hong kahsak, sum leitawi lianga sang hong kha. Nang kana hong it leitungah om ken ci ei, ci-in ah a nu angah hong kinga hi. Hih bangin ah ni khat khit ni khat hong pai toto in ah, kal khat khit kal khat hong pai khit tak ciangin ah, ni khat hih a tanu khua sungah hong vak a leh khua sungah hausapa uh a tapa khat tawh hong kituak hi. Zukam namnen na in ah lampi ah hong kituak kha citciat uh hi. Tua le aman zong lamsak lamah awn ding a cih leh, hih zukampa lamsak lamah om zen, lamkhang lamah awn ding cih leh lah lamkhang lamah om ding. A bangci dan. Tua le amah zong a khawl a leh amah kiangah a maitang tete hong pai pen, he, ha, nang, na mel hoih sia, ha, kua na nu, ci-in ah hih bangin ah a nu hong dong hi. Tua le aman zong a nu min hong gen hi. Tua le hausapa tapa in zong, he, nang maw, na nun, na nun nunga na sang kah nading, bawda kah nading, cia maw, bang a mawl khat sum hong leitawi, tua hong pia nai lo, kha bei khin ta. Na za hia? Manlang tak nong pek kei vua leh nang hong la ding, ci-in ah hih bangin ah hong gen hi. Tua le hih meigong nu tanu zong lau lua mahmah in ah, he, ci-in ah a ci bang ling keuhkeuh mawk hi. A bangci dan ka nu na sum leitawi lang gen mahmah lo, ci-in ah lungsim ah hih bangin ah hong ngaihsun hi. Tua tawh inn lamah hong ciah kik in ah, tua zawh ni khat ni nih khit tak ciangin ah hausapa tapa in ah a inn vuah hong pai in ah hih bangin ah thu hong gen hi. Ke, nong sum lak uh zong a ni a kha val khin ta. Bangbang hileh hih na tanu zong nungak ta hi ven. Kei tawh nong kitengsak a leh bel leiba ci om nawn lo ding ahi ve. Tua hi kei leh lah sum nong piak uh kul ve. Na inn uh zuak le uh cin lah bawda a na tanu sang koih nading a sap zah zong ngah zo lo ding ci leng bangmah nei lo na hi uh teh. Tua dan khat in ah kihoih uh leng hoih ven taw, ci hong pai hi ve ung, ci-in ah hausapa tapa in ah a pa hong tonpih in ah hih bangin ah hong gen tak ciangin ah meigong nu in, he, ha, ka lai mawk peuhmah, a bangci in maw, he, ka tanu a lai, lai tua i khua tan sawm om lo ci leng, tua khual dangah a va kai hi ven, tua bawda om nading zong hi ven, a laiphi nading hi ven, bangci ding, bawda a koih nading, bawda a koih zo kei leng ka tanu tan sawm om kei leh kei bangci ding, ci-in ah hih bangin ah a ngaihsutna hong suak ziahziah hi. Tua le aman zong a hoih thei penpen dingin a kiniamkhiat penpen a tawh, ke hausapa aw, bang le bang le tu kum hong ngak mai un. A met tawh hong pia ding hi ung, tu kum bei tak ciangin ah, ci-in ah hih bangin ah hong gen hi. Tua le hausapa in dingto vat in ah tutna panin ah, a bangci dan no, no koi kha sum ngah nei vua, no bang sum pia ding, manlang tang pia, nong piak kei vua leh dena ka tapa gen dan a, na tanu le ka tapa gawm ding. Tua hileh na tanu pen kei tanu zong suak kei cianga ken hua bawda uh le bawda puak thei ding, sang kahsak thei ding, sangsap ken a veka pia ding, ci-in ah hih bangin ah hong gen a leh meigong nu in a lu hong peisan hi. Kul lo, kul lo. Ka tanu, ka tanu pen ka khua-ul sisan tawh ka sepsa mah tawh sang kahsak nuam, kuamah hun a deih lo, ci-in ah hih bangin ah lungtang khauh takin ah a tanu lamah hong pang hi. Tua le hausapa in zong, tu kha ngah lai ding nong piak kei vua leh, ke, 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 tua bangin ah na lungtang khauhsak lo maw, dam in ah kong cih lai in ah, lampi khat bek om, na tanu le ka tapa gawm ding, tua bek lampi om ziau. Tua hi kei leh na ka gensa mah banga na tanu ko ana tawh hong teng ziau ding, hong laksak ziau ding, ka tanu, ka tapa ci dan an cihcih kul lo. Ken na tanu hong laksak ding. Hiah ka tapa tawh gawm ding. Tua hi leh a lamsap, a sangsap, a border sap a vek a ko sik thei ding. Nang buai kul lo. Ci-in ah hih bangin ah heh mai mahmah in ah tutna panin ah hong dingto in ah a tapa kaikhia in ah hong paikhia uh hi. Tua ni a kipanin ah nisim phial in ah hausapa tapa zong hih meigongte in ah hong pai in ah a tanu i laisimna kiangah tu in lan, ha, ka pa hong cih no bangci ngaihsut, kei tawh kiteng leng na sangsap zong ka pa nong piaksak ding, ko bawng tampi tak nei, zanglei zong nei, zanglo zong nei, zanglei zong tampi tak nei, om zihziah mun le mual, bangci ngaihsut na hi a, ci-in ah hih bangin ah dam in ah hong ci a leh, ha, hih meigongnu tanu in, ha, ken bangci mual ding, kei naupang lua, naupang lua lai. Ka nu tha zong ken dawn man nai lopi ing e. Tu nang tawh kiteng mah leng zong ka nu kuan in ah kuan vak ding ahi a, ci-in ah hih bangin ah pilvang takin ah dam takin ah hong nial hi. Tua leh hausapa tapa in zong, leltak to leltak. Nang ka inn vong om lecin ei kiteng khit leng na nu an a tui a kisap zatui zaha i va puak lel kei ding maw, ci-in ah hih bangin ah hong dawng kik leh, hih meigongnu tanu in zong, ha, tua bang ziauziau kingah lo. Kei thagui thatang tawh ka zonsa ka sepsa mah tawh ka nu an nesak nuam, vak nuam, a dam lai lungkimsak nuam, ci-in ah hih bangin ah hong paulap tawh hong gen kik hi. Tua leh hausapa tapa zong a lungduai zo nawn lo in ah inn lamah hong kileh kiksan hi. Hih hausapa tapa pen thadah mahmah in ah uisan mahmah lai hi. Gilo mahmah bek tham lo in ah numei khat khit khat ngai kawikawi in ah khatvei leh a khuasung vuam numei gaisak in ah ta neih tak ciangin ah tawal la nuam lo in ah hih ci koih ziau in ah zun nusiat eng nusiat in ah a nusia vingveng, mi gina lo, mihai mi khat ahi mawk hi. Hih thu pen amah bek thei lo in ah mi khempeuh i thei ahih manin ah hih meigongte nu ta in zong ei a dingin ah, zetna lianpi khat lut zel ei maw? I bangci tam maw? I bangci nang tam maw hih zetnapi? A sum uh la va en la i cih theih la bang om tuan lo. Hausate i lailai, neih le lam ci leng la, van le lei a kikhai maw, kibang cih tam maw? Cih tawh ni khat khit ni khat hong paito hi. Tua leh ni khat hih a tanu border a om dingin ah a inn pan un ah a lawmte thum tawh hong paikhia hi. Tua zawh kha khat kha nih khit tak ciangin ah hausapa tapa zong zunam phengphong in ah a khua pan un ah tai 7 khawng a gamlatna mun khat ah hong pai hi. Zan kimpi in ah nai 9 pawl in ah border khat ah hong lut hi. Tua leh aman zong a min gen in ah, a khua min gen in ah, tua nu, tua nu om hia, a nu tua, a pa tua, ci-in ah hong kan hi. Tua leh meigongnu tanu in ah hong mu in ah, he, ha, hausapa tapa, a bangci dan, nang hih tang a bang hih na hia, ci-in ah hih bangin ah hong dot a leh hausapa tapa in, ha, ha, gim peuhmah ing ei, tai cih tak a hong kitai hi, na nu, na nu, ci-in ah hih bangin ah hong gen a leh meigongnu tanu, he, bangci, bangci ka nu bangci e, gen sin, bang e, bang e ka nu bangci e, ci-in ah hih bangin ah hong dong samsam hi. Tua leh hausapa tapa in zong, na nu ngap lo vat, si dektak, nak lah peuhmah ei, a nak na muh nop lai leh manlang takin ah na tanu va sam o, ci-a ka pa nong sawl ei ciang a, ya, nang hong sam a hong pai hi, gim cih takin gim ei na nu, a bangci hiam thei khang, zingsang bel dam sesa di ven, sun ka va pai a leh lupna tungah na lum in ah nak lah peuhmah ei, ci-in ah hih bangin ah hong khem mawk hi. Tua leh ha, hih meigongnu tanu in ah bang ngah thei lo ahih manin ah, ha, ka nu, ka leitung pianna ka nu bek om lai, ka pa om nawn lo. Hih bel, hih bel mawk peuhmah, ka pa lah hong nusia ta mu kha lo ka nu, ci-in ah a khitui luang in ah a maisan teutau in ah manlang takin ah a van hong kithawi hi. Tua leh hausapa tapa kiangah, a thakpi maw, ci-in ah hih bangin ah hong dong pahpah hi. Bang hang hiam cih leh hausapa tapa pen a lawmpa khat tawh ahih manin ah zu nam phiangphuang in ah, hi mah lo ding maw, hih khawng kuan ciam ni nang gen na hia, ken o kisau pai ding, ci-in ah hih bangin ah hong gen hi. Tua leh border siamah nu in ah, hei, khaw, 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 no bangci dan, ci-in ah hih bangin ah hong dot leh thupiang teng vekin ah hausapa tapa in ah hong gen hi. Tua leh, he, tua hi leh, ya, na lawmte nih le thum khawng zuisak mawk ve, nang kia numei khat kia bek, hong ci a leh hih meigongnu tanu in ah a bangmah neih lo kithei ahih manin ah zin le lang zong do zo lo ding uh ahih manin ah, ko kei siamah, siamah, ana huai lua kei kia pai bang ning, ci-in ah muang takin ah a nu lunghimawh lua, ngai lua, bang lo khat ei kha ding lau lua mahmah ahih manin ah hih hausapa nung hong zui kha hi. Hih hausapa nung a zuihna in ah a nuntakna bei ding lam thei khol le bel zui vet kenteh cih bel siang takin ah gen ngam ing. Tua le hih hausapa le a lawmpa meigongnu tawh a thum un ah manlang takin ah tai sagih panin ah a khualam zuan un ah hong pai uh hi. Tua le zanglo khawng kinawk kha in ah zanglo khat ah hong tung kha uh hi. Tua le buk khat ah hong paipih in ah, he, a bang ci dan hausapa tapa, khua ciah ding hi lo maw ka nu ci na nua ci ve, bang hang khawl dih dih hi a ci na hi bangin ah hong gen a le, hong pai phet o. Na nu bangmah ci nai mahmah kei ci. Khuadam nuai lo maw zong tawm vei, mei hoi phot ni ci in ah tui kiang khat ah zanglo khat ah hong khawlpih hi. Tua le hih meigongnu tanu in zong tau simsim in ah a nung en zel, a mai en zel in ah hausapa tapa la muang khol lo in ah hong om mawk hi. Tua le hih hausapa tapa zong kei kipan nei lawm ci ta hi bang hong gen hi. Tua le meigongnu tanu in zong he, a bang maw kipat ding hong ci a le, thakhat in ah hausapa i a tapa in ah a lawmpa kiangah hih nung man o ci in ah a nungzang ah man hi. A khut tegel nih a nunglam ah deih takin ah len in ah a nunglam ah kai in ah a tat theih loh nadingin ah hong len cip uh hi. Tua le hih meigongnu tanu zong ki-awng ziahziah in ah hong khau un, hong khau un, nu o, nu o ci in ah hih bangin ah awng ziahziah in ah hong khau vo, hong khau vo, nu, ka nu, ka nu ci in ah hih bangin ah hong awng ziahziah mawk hi. Awt hangin ah a khua pan ah kigamla mahmah ahih manin ah hih awtna aw kua mahmah in ah a za zo lo hi. Tua le tua bangin ah hih meigongnu tanu zong thakhat in ah khua phawk nawn lo in ah hong tuksuk hi. Tua le hausapa tapa zong kei hoih lian ei tua ei ve aw ngaih luai ci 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 in ah mihing lungsim nei lo zah phial dongin ah hih numeinu, meigongnu tanu hong sual mawk hi. Hong buan khit tak uh ciangin ah khat khit khat a neu in ah a lungkim tak un ah hong ompih khit tak uh ciangin ah inn lamah ngaihsutna khuak nei lo, mihing lungsim pua lo phial dongin ah inn lamah hong kileh kik uh hi. Hih numeinu hong thawh tak ciangin ah, a bangci dan, ka ci ka sa sa tak ei, na tak ei, a bangci ei a ka khe khawng gik tak ei ci in ah hong kivel a le, he, a ciangsengte in ah si bang zihziah hi. Tua le man zong he ci in ah hong ngaihsut a le zan nitak a a tuahkhak thute hong ngaihsut tak ciangin ah a sa mahmah in ah zong khasia mahmah hi. Naupang lai ahih manin ah zum mahmah ahih manin ah hih bang tawh a nu mai a muh ding a mai zum mahmah in ah, hih bang tawh khua ciah peuhmah leng ka nu mai ken bangci muh mawk ding ci in ah a zum mahmah in ah lau mahmah in ah hih bangin ah a lungkiat mahmah hun lai san takin ah amah tha a pia thei ding om lo ahih manin ah amah kia in ah a buk a pek in ah tuak in ah ka bangci tam maw ci in ah tua mun ah tua sun thapai hong ngaihsun hi. Zan 11 hong tun tak ciangin ah amah zong buk nuai ah hong tuak suk in a ngap lo pipi a khe bang bai kei in ah lawi khihna khauhual hong la in ah buk sungah hong khih in ah hih nungak melhoih mahmah meigongnu tanu zong hong kigui awk lum hi. Tua zawh ni khat ni nih khit tak ciangin ah hih zanglo neite a buk vuah hong pai vua le zanglo kuan dingin ah, buk sungah puannak kangsilh nik teng khat a nik bang kisuk ta in ah a sungten bek tawh mi khat kigui awk hi lo maw ci in ah hong delh in ah hong vel vua le meigongnu tanu hi mawk hi. A bangci dan ci in ah hih bangin ah awng kei in ah lamdang sa in ah zong a dip uh kawm mahmah hi, hehpih huai sa mahmah in ah manlang theithei in ah a khau sat tat in ah a luang hong pua uh hi. Inn lam hong tun tak uh ciangin ah a nu in hong muh tak ciangin ah, ha nu, bawi, bawi, nang a bangci dan, kei hong bak ding, hong en ding ci lo maw nang? Nu nang it pen ing, ngai pen ing na ci lo maw, bangci dan tun pasal nei kei ning nu, nangmah ka si dong, nangmah tawh omkhawm nuam den ing nu, ci na nong gen hi lo maw, bangci dan bawi, bang tuak kha na hia nang? Kuan bang hong cih sese hia, ka tanu mawhna nei lo a bawlte Pasian in thei ta hen, Pasian in pulua ta hen, ci na hih bangin ah hong kam mawk hi. Hih a kahna aw, meigongnu kahna aw, a veng a pamten hong zak tak ciangin ah amau tawh kisai lo hangin ah khitui luang lo kuamah om lo hi. A neu pen pan a lian pen dong khitui luang in ah a khoh nading mel uh thei lo in ah amau zong na sakpih mahmah hi. Tua le meigongnu in zong kah tam hong lo kik in ah, Bawi, a bang ci dan, bang tua kha sese na hia? Ei a dingin leitung zaw na luai. A kua in hong bawl sese, hong that sese hia? Ci-in ah hih bangin ah hong gen hi. Tua le a veng tangval khat in ah, ka thei ve, hua hausapa tapa cih mi gina lo, mi vakvai, zu ne, guta ui san pai lo dia, nunga zusai ka va pai leh, tua nu cih na tanu min lo in ah kiphasak mahmah. Ko zang lo khat ah zan thapai ompih khin, ci-a genkhia hi ven. Tua pai lo dia that ding ci-in ah tem pawng man in ah hausapate lamah a zuan dingin ah hong tai sawm le a pa na khut ah man, he, he, hi lo, hi lo, hi lo, lo. Nang bangmah cih lo ding. Va khutkhial kha kei o. Na khutkhial a le nang khantawn a mi that hi ding, khantawn a hong kikha lai ding. Tua ciangin ah hih pen upadi ah, upadi dan tawh pai ni, ci-in ah hih bangin ah a tapa thu hong hilh beh hi. Tua zawh kal khat kal nih khit tak ciangin ah ni khat hih hausapa tapa zong zu kham nena in ah a khuanawl khat vuah a lawmpa hih a buanpihpa tawh zu hong ne un ah ciamnuih gen in ah hih meigongnu tanu a buan lai khawng uh meigongnu tanu in ah, hong khau vo, bangmah ci kei vo maw ute, bangmah ci kei vo, kei ka nu bek tawm, ka nu en ding om lo dih ven, ka nu si khin ta inteh, hehpihna tawh hong khau vo, bangmah ci kei vo, a cih te khawng ciamnuih bangin a bawl in ah hong gen uh hi. Tua le a zu nekna uh khawlmun khangah khekhap hong ging phei thalhthalh mawk hi. Hi ganhing khekhap hi lo, mi khekhap a koi peuhmah de ci. Dan mi a det le la kuamah om lo. He, a bang a le kua tu kua ta le si lo mano, ci-in ah hih bangin ah hong vevai in ah suang tawh deng suk a le la bangmah mah ging lo za lo, bangmah mah om lo, paikhial la om lo, aw ging la bangmah la za lo, a bang hi peuhmah de kua tu kua ta le, ci-in ah hih bangin ah hong ko gawp in ah hong tawng suk gawp hi. Amau tua le hih a lawmpa in ah, ke, inn lamah ciah ni, ci-in ah inn lamah hong ciah uh hi. Amau theih loh thu in bang hiam cih leh, hih meigongnu tanu i a kha in ah a nung vuah zui den hi cih thei lo uh hi. Tua le amau zong inn lamah hong ciah in ah, ha, ke, lawm zan pha o, ci-in ah meigongnu tanu a buan hausapa i a tapa in ah a lawmpa kiangah hong gen hi. Tua le a lawmpa, bye bye, zan pha, zan pha, ci-in ah zu kham niangnuang in ah lamsak lam neh zel, lamkhang lam neh zel in ah a inn vuah hong lut hi. Inn hong tun tak ciangin ah kong khak in ah a lupna khan lam hong zuan in ah hih hausapa lawmpa zong, ha, a bang ci dan tuni, ci-in ah lupna khan hong tun tak ciangin ah thang gimnam leiloi khat hong za mawk hi. A bang a le thang gimnam peuhmah, a kua peuhmah ding a le, ci-in ah zu a kham mahmah hangin ah hih bang a thang gimnam a khat vei zong za ngei lo. Ganhing si, zusa si hiam aw, cikpi si hiam aw, ci-in ah lupna nuai tawh hong vel hi. Bangmah mah om lo hi, ci-in ah mah, kua tu kua ta le, ci-in ah lupna tungah hong tu in ah, hei, ci-in ah thakhat thu in ah hong lum suk hi, hong thanlup in ah ihmu dingin ah a kithawi a le thakhat thu in ah mi khat in ah khut vot niangnuang khat in ah a gol a mek mawk hi. Tua le amah zong awng ding ci le la awng khia thei lo. A khut a khe mi khat in man cip tak hi bang gik cih takin a kik in ah tua bang tawh hong om gawkgawk hi. Tua zawh minit 5 khit tak ciangin ah hih hausapa i tapa i a lawmpa, hih meigongnu tanu a buanpa zong kisatsat in ah a tawpna ciangin ah huih dik zo nawn lo ahih manin ah a gawl panin ah mi khat in a mek tak hi bangin ah hong si mawk hi. Zingsang hong tun tak ciangin ah, ha, a bang ci dan, a mit gau lemlom in ah muh khat nei le kilawm, lau mahmah le kilawm in ah thallam nga velval in ah si mawk hi. He, a bang ci dan, ci-in ah hih bangin ah khua sungah hong kizel in ah lau mahmah uh hi. Tua zawh ni khat tak ciangin ah hih hausapa i a tapa ama hun zong hong tung ta hi. i vawh khaici i at ni hong tung ding hi cih mah bangin ah hih hausapa i a tapa ama i hun hong tung ta hi. Zingciang nai 10 pawl in ah amah zong hih a lawmpa kiangah zan hak ding ci-in ah hong pai in ah, ka ihmu suk va ciah ning ci-in ah nai 10, 11, 12 pawl in ah inn lamah amah kia hong ciah kik hi. A nu a pate hi leh zan hak in ah inn hong tun tak ciangin ah kongkhak khong in ah, bang hi kei ding a le ci-in ah lupna khan hong lut pai in ah ihmu dingin ah hong kithawi a le thakhat thu in ah, khut vat niangnuang khat in a gawl a mek tawh kibangin ah awng zong awng khia thei lo in ah hong buai mahmah in ah hong gim mahmah hi. Kitom ziahziah, kitom ziahziah. Awt sawm le la a innkuanpihte kuamah om lo la awng khia thei lo a gawl ah mi khat in mek le kilawm in ah gim mahmah in ah nak thei lo hi. Tua le hih bangin ah buai mahmah lai san takin ah aw khawng hong za mawk hi. Khat veivei tak ciangin ah hih numeinu a buan lai vua a thum a tauna aw teng khawng a bilkha hong suak in ah lau cih takin ah lau bek tham lo in ah nak la hi manin ah buai cih takin ah buai in ah gim mahmah hi. Tua zawh minute 2, minute 5 khit tak ciangin ah hih hausapa tapa zong a lawmpa mah bangin ah vanlam ngai in ah a mit gau lemlom in ah hong si mawk hi. Zingsang hong tun tak ciangin ah hih thu pen lamdang kisa mahmah hi. Pawlkhat ten bel, ua meigongnu tanu a that a hi ve, meigongnu tanu in zong a kha tawh a lehthat kik hi lo dia, si kha in a kha in a that kik hi lel lo dia a ci tawh thei khang, zu nene uh hi ven, tua hang a si hi lel lo dia ci-in ah pawlkhatte in ah, bang thu hi tam ci-in ah hih bangin ah lamdang kisa mahmah hi. Pitek putek naupang nangawn zong lamdang kisa mahmah in ah tua sangin ah a lamdang zaw thu khat in ah bang hiam cih leh hih hausapa tapa le a lawmpa a sih zawh khit tak ciangin ah tua bangin ah lau mahmah in ah mit gau lemlam van daksa in ah a si a khuasung vuah kua mahmah om nawn lo hi. Aw le hih video a tawp dong nong etsak ung lungdam. Mailam ah kimu zel ni maw.